Bonswar, nou bilten nouvel pour sa premye zour mwan Oktob 2025. Annou konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, semen depi oter Beolière ziska kot ansyen lotel My Beach in konpletman fermen pour pyeton ek motoris, la ki travay entansifye pour kas en gro morso ros ki anpandan e ki en danze pour piblik. Komisyon Eleksyon ek reprezantan parti politik in kit pei yer swar pour al enprim papye vote pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Osi dan bilten tanto, tenm pour sa enn edisyon Lasemenn Ansenyan ki'n konmanse ozordi i The Teachers We Need for the Education We Want. Bilten an detay aprezan, i annan restriksyon pour pyeton e transpor lo morso semen ki'n fermen Beolière pour retir morso en gro ros ki ankor anpandan. Travay pour kas sa morso ros in konmanse depi bomaten e Divizyon Zesyon Risk ek Dezas in dir ki annan danze asosye avek sa loperasyon. Plizyer touris, letan zot ti ariv loter Beolière, sorti anvil, pa'n kapab kontinyen zot larout pour al Port Glaud. Zofisye lapolis ti eksplik zot ki semen in fermen e pou reste fermen pandan ki travay i kontinyen pour retir morso en gro ros ki anpandan. Constant Cécilia. Constant Cécilia, tu vas aller passer par ceci. Pa zis etranze ki'n mal sanse bomaten, anviron en dizenn pasaze en bis SPTC ti bezwen reanbark dan bis pour retourn ver lavil apre ki zot ti'n ganny eksplike sitiasyon. Personn pa dir si pa pou pase la ozordi. Ti dir pour dir pou bloke, pa ti dir si dimoun osi pa pou pase. Mon le ale mwan. Wi. Madanm, les mwan ale, silvouple. Drayver SPTC, David Anfi, in dir ki in swiv direktiv ki SPTC in donn li. Annan dimoun bloke, e si Anse Aux Pins, i travay Port Launay. Napa swa, me selman ti kapab zot lakonpannyen ti kapab fer aranzman pour zot, anmar zot fer pa san sousi, met zot travay. Nou, nou ganny direktiv ki SPTC vir anler. Si mwan SPTC dir mwan vir kot lekol Grand Anse, i oke. I donn mwan direktiv, pa bezwen mont Port Launay, vir la, mon vir la. Sef Zofisye Zesyon Risk kot Divizyon Zesyon Risk avek Dezas, Daniel Setoop, i dir ki annan restriksyon strik pour pyeton ek motoris lo sa anviron 1 kilomet semen ki'n fermen depi oter Beolière ziska kot larantre ansyen lotel My Beach. Ofisyelman, semen in fermen depi yer 8 er bomaten. Me selman avek bann set-up, bann resours, mobilizasyon ki nou ti pe met lo teren, semen nou'n donn en pti git fleksibilite avek ozordi. Kontrakter ti pe fini kalibre tou bann lekipman, command post ti pe ganny mete, lapolis ti pe fini get zot bann pwen kot i ete pour zot kapab konmans kontrole. So, ozordi, apartir 8 er bomaten, semen in fermen. Nou'n annan en pe issue bomaten pour nou konmans avek, nou konpran pour dir parfwa i annan serten sirkonstans kot dimoun in planifye dan en fason, i difisil pour li sanze, me selman as of 9 er bomaten, nou'n anpes tou dimoun pase. Nou ankor still pe ganny ankor en pti pe sa bann difikilte parfwa, me selman nou bezwen konpran pour dir i annan parfwa bann lenkonvenyans ki nou fer li senpleman akoz nou anvi protez lavi dimoun. So, main risk prensipal se ler pe kas ros, sa bann bout ki pe desann. Parey nou ti fer konpran depi lo konmansman, nou pa kapab predir kote sa ros pou desann, ler i desann, si i pou ariv lo semen ouswa non. E that's why nou'n limit mouvman konpletman lo sa semen. Msye Setoop ti eskort SBC pour al filmen kot travay in konmanse pour ki piblik i konpran akoz sitan prekosyon i neseser. La an se moman, kontrakter pe konmans tir serten bout lo sa ros, zot in netway en bout pour zot konmanse, pour zot war vreman the extent of ki mannyer i vreman ete ler zot pou konmans tire. Tou mezir sekirite in ganny pran pour bann lakour ki dimoun pa la. Nou pe liaise closely avek bann lotorite, avek lotorite distrik, kot pe fer sir ki kominikasyon pe ariv kot bann dimoun. Travay pour retir sa morso ros ki anpandan pou ale pour 2 semenn, i reste anpandan depi ki en premye morso ti tonbe le 15 Septanm. An vi ki dan eleksyon prezidansyel, okenn kandida pa'n reisi ganny plis ki 50% vot, parey lalwa i demande, Komisyon Eleksyon ti'n anonse ki pou annan en dezyenm tour apartir le 9 ziska le 11 Oktob, e alor, an preparasyon pour sa, Komisyon Eleksyon ek reprezantan parti politik ki pe konteste dan sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel in kit pei tar yer swar pour al enprim papye vote. Tar yer swar, delegasyon Komisyon Eleksyon ti kit pei pour al enprim papye vote, avek de reprezantan sorti dan de parti, US ek LDS, ki pe konteste dezyenm round. Manuela Amesbury, Sef Zofisye Eleksyon, i dir ki sa en misyon pou ase kourt, zot annan zis papye prezidansyel e 91 300 papye vote pour enprimen. Sa lenprimri, en lenprimri enternasyonal ki'n ganny akredite e i annan tou son license e, si zot pou rapel, letan nou ti fer sa sorting out of ballot ki ti pase lo televizyon, i annan lanvlop ki ti vid, i annan diferan keksoz ki nou ti war dan sa legzersis li menm li. E lenprimri li, letan i donn ou papye, ti annan misprint ki ti lo papye. Me selman, sa misprint, parey nou ti fer konpran, it was part of the error, misprint error. Dan zot bidze ki ti pran en sans ki sa ti pou arive dan dezyenm round? Nou, letan nou ti pe travay avek Minister Finans, nou ti'n fini pran kont e nou ti'n fini enform zot pour dir posibilite al dezyenm round. Kot la, byensir, konman nou'n vwar rezilta eleksyon, nou'n kontakte Finans e la nou'n inisye prosedir pour nou al avek dezyenm round. Ansanm dan delegasyon ti Vivian Payet, reprezantan LDS, i dir ki zot annan konfyans dan Komisyon Eleksyon e ki bann rimer ki pe sirkile pa fonde. Pa ekspekte nanryen sanze avek premye voyaz ki nou'n ale. So, mon pa ekspekte keksoz pou al sitan difisil parey lot fwa, akoz ti annan de eleksyon dan en eleksyon. Be mon sipoze keksoz mars korek, parey avan. So, napa okenn issue, nanryen. Nou ale, nou fer nou travay, nou desann. Parey premye fwa papye vote ti vini, ou konnen, seal ti kase, etsetera. Bann kaye, dan kaye, se pa ti annan 25, ti annan 26, la zot pe al fer sir pour dir tou i reste parey, kwa, ouswa ki en pti pe pli fasil petet pour konte osi, akoz mon konnen pour dir ler ti ariv isi, par egzanp, ti pe fer, konmans distribye, dan kaye ti annan 26, dan lot kaye ti annan 25, pour zot ti fer li en pe konplike konmsi. Petet la ki zot pe al fer la pour asire sa i arive. E sertennman, mon krwar nou annan en pti pe plis letan, nou bezwen port en pti pe plis latansyon lo la. Akoz lo lakantite laba, ler bann la i anmas en ta pour fer enn sa liv, so, i posib enn i kole ladan. Me selman, Clive, sa i en prosesis ki profesyonnel, mon'n fer kantite fwa, mon tre familye avek. Sa bann rimer ou tann dimoun pe fer, i fo, pa vre sa. Wilson Joseph, reprezantan US, in osi azoute ki sa lenstitisyon ki enprim bann papye vote i annan kredibilite e ki dan zot prezans ti napa okenn keksoz ki'n fer malapropo. Annefe, nou pe tourn ankor Dubai pour al reprint bann ballot paper. Parey zot konnen pour dir eleksyon, personn pa'n ganny 50% o nivo prezidansyel. Alor nou bezwen tourn laba pour reprint papye. Mon espere nou fer sa bon travay ki nou ti fer dernyen fwa e nou vin avek bann keksoz ki vreman itil pour pep Seselwa. E mon asire ki nou pou al fer en bon misyon laba Dubai. Petet, an relasyon avek bann zafer papye vote, nou konnen pour dir ti annan bann komanter, bann lensidan ki papye, petet ler ti'n print, ti annan tik lo la, etsetera. Petet la ki ou pe ale la, mon konnen ou ti al premye fwa, mon pa rapel ou ti raport okenn keksoz, la ou pe al sa dezyenm fwa la, ki kalite sirveyans ouswa vizilan, kantite vizilan ou pou vizilan? Bon, mon pa krwar i annan dimoun ki annan levidans konkret konmkwa ki ti annan okenn papye vote ki ti annan tik lo la. Mon pa'n war, mon'n tann dimoun pe rakonte, parey nenport ki dimoun pe rakonte, me mwan mon pa'n war okenn ballot paper ki ti annan tik lo la. Sa delegasyon i ekspekte retourn dan pei Dimans granmaten. E lo tar apremidi, nou'n koz avek Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, par telefonn e in donn nou en mizazour lo kwa ki zot in fer ler zot in ariv Dubai. An prensip, ozordi nou'n al kot lenprimri, kot la nou'n regard nouvo kontra. Apre nou'n get bann papye, nou'n regarde, nou'n verifye, papye in ganny endorse, braille folders osi tou in ganny endorse. Apre nou'n reste kot lenprimri en bon pe letan, ziska ler premye batch papye in fini ganny fer. E nou'n ale, nou'n regarde, in fini ganny print, e apremidi osi, Booklet osi ki pou servi in ganny endorse. E la demen prezan nou pe retournen pour nou al fer verifikasyon. Ozordi printing e apre zot pou konmans avek numbering. Ozordi avek demen, apre la, demen nou ava retournen pour nou al fer verifikasyon. E touzour dan kad prosesis dezyenm tour eleksyon prezidansyel, Komisyon Eleksyon in dir ki zot in pare e ki sa enn eleksyon i zis en repetisyon. Eski menm prosesis pou kontinyen reste parey, parey bann special voting station, si sa pou reste menm parey, ou sinon la avek zis de kandida ki pe partisipe, petet pou annan en pti sanzman sirtou lo kote bann prosesis eleksyon? Wi, zis menm repetisyon, me selman sa fwa si ki nou pe pran kont, i parey pour sa special station English River, kot la nou pe pran kont pour petet si annan dimoun pa ti'n plan pour dir eleksyon pou al dan dezyenm round, ki fer ki si zot ti'n fini plan zot travel, la nou pou ouver stasyon, byensir zot vin avek zot tiket, e pour nou kapab facilitate access, e menm bann osi ki pe al lo zot tretman, sa osi laport pou ouver, me selman i enportan pour mwan mansyonnen, pour Praslin, li pou reste parey. Kot la fodre ou lanplwaye i submit ou non e ou part of sa lalis dimoun ki sipoze vote dan stasyon. Eski annan okenn obzervater ki ti la dan pei weekend pour obzerv eleksyon, si zot in eksprim okenn lentere pour kontinyen reste pour sa dezyenm round? Pour le moman nou pa'n ganny okenn lenformasyon de sa kalite avek obzervater. Si zot pou reste oubyen non, me selman mon mazinen i ava vin dan sa bann zour ki pe vini. E bann lanvlop ki ganny servi, nou konnen pour dir ler ti fer sorting out, bann lanvlop swa ti dekole, i annan bann lanvlop ki papye ti sorti ladan. Eski pou menm lanvlop ki pou ganny servi dan bann stasyon vote spesyal ki pou petet al apre dan bann lezot distrik? Wi, pou menm lanvlop. Mon pran sa loportinite pour demann voter, ler zot vote, met zot ballot paper, zot papye vote dan lanvlop, e kol lanvlop. I annan en papye lo la kot ou retir sa papye, e la kol lanvlop. E nou'n osi war letan nou ti pe fer sorting out of envelope, kot nou'n war i annan dimoun i zis ploy zot lanvlop an de, e zot met sa papye an lanvlop. Alors papye al dan lanvlop, met papye dan lanvlop, ploy lanvlop, e met lanvlop dan bwat. E osi nou'n war lenstans kot i annan dimoun in met de papye dan en sel lanvlop, i annan dimoun in met de papye avek en lanvlop dan en sel lanvlop tou. Mon anvi rapel pour dir sa lanvlop, en lanvlop i pour en papye. Dan sa ka zot pou ganny zis en lanvlop akoz i zis en eleksyon, me selman pran sa loportinite pour met ballot dan lanvlop. SBC in dir ki pou napa deba prezidansyel pour sa dezyenm tour eleksyon akoz en kandida pa pe partisipe. Dokiman polisi SBC lo bann deba prezidansyel i stipile ki si i annan en dezyenm tour, i pou annan en lot deba avek bann kandida prezidansyel. Swivan sa, Lendi le 29 Septanm, SBC ti donn lenvitasyon tou le de kandida ki pe konteste dan sa dezyenm tour, Msye Wavel Ramkalawan ek Dokter Patrick Herminie, pour en deba ki ti'n progranmen pour Lendi prosen, Lendi le 6 Oktob. Msye Ramkalawan ti aksepte sa lenvitasyon, tandis ki Dokter Herminie pa'n aksepte pour partisipe. SBC rekonnet avek regre desizyon Msye Herminie, vi ki sa i reprezant en loportinite manke pour elektora pandan sa faz inisyal sa prosesis demokratik. SBC i fermeman krwar ki bann deba prezidansyel i fourni en platform esansyel pour bann kandida angaz direkteman avek elektora, adres bann defi kle ki devan nou nasyon e prezant zot vizyon respektif pour lavenir Sesel. Dan en peyzaz medya de pli zan pli konpleks, en deba i reste en forum efektif kot bann voter i kapab evalye bann kandida kot a kot anba menm kondisyon egal. SBC in sepandan dir ki i respekte desizyon Dokter Patrick Herminie, parey i respekte sa ki pour Msye Ramkalawan ki pa ti partisip dan bann deba prezidansyel oparavan e i reste angaze pour donn kouvertir zis, balanse e konpreansiv lo prosesis elektoral atraver son bann progranm e osi platform. Nou'n kontakte Msye Herminie konsernan son desizyon, me i pa'n oule donn nou en interview. Par kont, dan zournal parti United Seychelles, The People, ki ti sorti yer, Dokter Herminie in dir ki i pou en mank respe si i partisip dan sa enn deba e ki i pa pou dezonor sa sis lezot kandida prezidansyel ki ti partisip dan bann premye deba ki SBC ti organize e ki Msye Ramkalawan ti refize partisipe. Dan lezot nouvel, lasemenn ansenyan in ofisyelman komanse ozordi anba tenm The Teachers We Need for the Education We Want. E sa ti fer dan en seremoni kot lakres Anse Royale bomaten, en seremoni organize par bann ansenyan sorti dan diferan lekol primer e segonder dan Sid Mahé. I close my eyes and I can see. Seremoni pour lans 35yenm edisyon Lasemenn Ansenyan ti ranpli avek performans sorti kot bann ansenyan, tel ki ladans, poenm ek sanson. Célébrons, célébrons encore aujourd'hui nos enseignants, ces gardiens du savoir et la transformation. Et moi, je me dis, si le monde était à refaire, j'aurais souhaité toujours de devenir enseignant. Dapre statistik Minister Ledikasyon, i annan 16 001 ansenyan dan pei ki pe anseny dan bann diferan lekol Leta, depi nivo lakres ziska sant profesyonnel. Miss Lucy Bristol, en ansenyan kot lekol segonder La Rivière Anglaise, i enn parmi e i annan 35 an servis dan sa profesyon. Lavi konman en teacher i pa fasil. I annan bokou defi ki mon'n fer fas avek. Zanfan ki perdi respe pour teachers, zanfan ki perdi lentere dan zot letid, paran ki vreman difisil par ler, bann problenm sosyal ki zanfan i fer fas avek. Me konman en teacher, mon osi parey en manman pour sa bann zanfan. Me ozordi, mon pe debout fyer, malgre sa travay i nob, me mon'n ganny bokou satisfaksyon ladan. Tenm pour sa enn edisyon Lasemenn Ansenyan i The Teacher We Need for the Education We Want, ouswa sa ansenyan ki nou bezwen pour sa ledikasyon ki nou anvi an Kreol. E zisteman dan son ladres, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti met lanfaz lo rol bann ansenyan dan transformasyon en sosyete. Nou'n toultan advocate ki ansenyan i devret konpetan, ki ansenyan i annan en zoli plas pour zwe dan transformasyon sa sosyete, e mon krwar lankourazman, zefor ki bann diferan kolaborater, pa zis tim dan Minister Ledikasyon, ki bann diferan kolaborater, osi byen ki bann sponsors pe donnen, i sa lendikasyon ki nou anvi dabor ansenyan progrese e an menm tan nou anvi ki bann zanfan i ganny sa ki mon kontan dir, the best deal. Sa enn edisyon Lasemenn Ansenyan pe fer depi le 1er ziska le 11 sa mwan, kot pou annan plizyer aktivite pour rekonnet e rekonpans bann ansenyan. Enn parmi i seremoni Teachers Award ki pou fer demen. En seremoni ki rekonnet bann ansenyan ki'n fer 25 an servis e plis, e osi bann ki pe al pran zot retret. Sa lannen, sa ki pli spesyal, nou'n entrodwir en nouvo kategori, e sa i bann ansenyan ki'n medically boarded. Nou'n fer sa lo en humanitarian ground. Zot in donn bokou zot letan, nou salye zot servis, nou salye dedikasyon ki zot annan anver pei. E zot osi zot pou la prezan, malgre zot bann kondisyon lasante. E sa lannen nou pou osi annan bann zenn ki'n ganny President's Award avek CITES Award pandan sa dernyen 5 an. Donk, tou bann ki'n ganny sa pri pli prestizye, akoz nou ti anvi melanz bann ki pli aze avek bann novis, en mannyer i ava enspir zot osi dan zot parkour konman bann ansenyan. Did you ever know that you're my hero? You're everything I would like to be. Minis responsab lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki tre enportan ki pei i annan bann polisi e pran aksyon ki reponn bezwen bann dimoun aze dan nou kominote. In dir sa dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Dimoun Aze ki ozordi le 1 Oktob. Minis alor in fer remarke ki popilasyon dimoun aze dan pei pe ogmante e dir ki in plis ki ler ki pei i kree en lanvironnman ideal pour dimoun aze reste aktiv, reste pli lontan e pour debout akote bann zenn zenerasyon pour diriz bann size enportan dan pei, par egzanp byennet personnel e sekirite nou bann zanfan. Minis alor i azoute ki nou souvan krwar ki bann dimoun aze i en group dimoun depandan e ki bezwen swen, me sa pa neseserman leka. Bann dimoun aze, i dir, i kapab bann dirizan, ansenyan e legzanp pour swiv e ki zot bezwen en pli gran platform pour met an pratik zot konesans, talan ek leksperyans lavi pour ed sosyete progrese. Minis Zialor i termin son mesaz an dizan ki Sesel i rekonnet sakrifis son bann dimoun aze ki'n ede bati pei e remersye zot pour zot lasazes. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en tre bonn fen sware.